Marin, I'm Elder Holland, and things are about to go downhill. ʻEiaha e ʻinoʻino mai, e ʻino roa atu te mau aʻoraʻa. Intrigued by survival stories, we hear tales of intrepid explorers and ordinary people alike who managed to. ʻUa maere aʻenei tātou pāʻatoʻa nō te mau ʻāʻamu faʻaora. Tē faʻaroʻo nei tātou i te mau ʻāʻamu o te feiā māʻimi mataʻu ʻore, te fifi e te mau taʻata i ora mai mā te manaʻo-ʻore-hia, e tē uiui nei tātou, ʻua tiʻa atu ānei iāʻu ʻia rave i te reira? ʻUa haʻamanaʻo vave au i te ʻati o Ernest Shackleton i roto i te hōʻē mētēpara pape paʻari pāpā marō 42 matahiti i roto i tōna tere māʻimiraʻa i te poro toʻetoʻe. ʻAore rā, te pupu a Apollo 13 i manaʻohia e faʻatau i niʻa i te ʻāvaʻe. Terā rā, ʻua tupu te hōʻē ʻati ʻa paʻaʻina ai te hōʻē tura mataʻi ora. E ʻua faʻataimehia te tere. Mā te iti o te mataʻi ora, ʻua ʻohipa te pupu e te feiā hiʻopoʻa o te mitioni mā te ʻaravihi, e ʻua faʻahoʻi mai nā taʻata toʻotoru i maoʻahia nā te reva mā te hau i fenua nei. Iho, e feruri au i te mau taʻata e te mau ʻutuāfare i ʻati i roto i te tamaʻi ʻo tei ora mai, ʻo tei tāpeʻahia i roto i te mau pūhaparaʻa, ʻaore rā, tei riro mai ei mau tītīhoria, ʻo tei faʻaherehere itoito noa ra i te mōrī o te tīaʻiraʻa nō tō rātou mau hoa ʻo tei fifi, ʻo tē hōroʻa nei i te maitaʻi i mua i te hāmani ʻino raʻa, e i te tahi hiʻoraʻa ʻo tē mau manuia nei nō te tauturu ia vetahi ʻē, ʻia faʻaitoito faʻahou ā hōʻē mahana. ʻUa tiʻa ānei ia ʻoutou, ʻaore rā, iāʻu, ʻia ora i roto i te hōʻē o teie mau ʻati rahi? Pēneiaʻe paha tē vai nei vetahi i rotopū ia ʻoutou i teie nei, e feruri ra i te mau ʻāʻamu o te feiā i ora mai, e tē tuō nei tō ʻoutou ʻāʻau, e tē ora nei ʻoutou i te hōʻē ʻāʻamu nō te ora i teie taime, ei taʻata hāmani-ʻino-hia, i faʻariʻariʻa-tano-ʻore-hia, i haʻapēpēhia i te fare, ʻaore rā, i te mau haʻamāuiuiraʻa atoʻa mai teie te huru. Tei rōpū ʻoutou i tā ʻoutou iho tāmataraʻa hopeʻa nō te ora mai i te hōʻē taime e au mai te hōʻē ʻati riʻariʻa mau, ʻaore rā, i te hōʻē mitioni ʻoaʻoa ʻo tei faʻaʻore-tāʻuehia. E faʻaora-mau-hia ānei ʻoutou? E tiʻa ānei ia ʻoutou ʻia ora i tō ʻoutou iho ʻāʻamu nō te ora? Te pāhonoraʻa, ʻē, e nehenehe ʻoutou e ora. ʻUa faʻaora-aʻena-hia ʻoutou. ʻUa faʻaora-aʻena-hia ʻoutou, nāna ʻo tei faʻaruru i te ʻati iho tā ʻoutou e faʻaruru, e ʻo tei faʻaʻoromaʻi i te umu nā roa iho tā ʻoutou e faʻaʻoromaʻi ra. ʻUa upoʻotiʻa ʻo Ietu i niʻa i te mau hāmani-ʻino-raʻa o te ao nei nō te hōroʻa i te mana ia ʻoutou, ʻeiaha noa nō te ora, i te hōʻē mahana rā, nā roto iāna, ʻia aro e ʻia upoʻotiʻa, ʻia faʻateitei-roa-hia i niʻa aʻe i te māuiui, te ahoaho, te ʻāʻau fafati, e ʻia hiʻo i te reira, ʻia monohia nā roto i te hau. ʻUa ani te ʻāpōsetolo Paulo ē, nā te aha e faʻataʻa ʻē ia tātou i te aroha o te Mesia ra? Nā te maʻi ānei, nā te ahoaho, e nā te hāmani ʻino, e nā te poʻia, e nā te veve, e nā te ʻati, e nā te oʻe ānei? E ʻore, i roto i teie mau mea atoʻa nei e roaʻa mai ia tātou te rē, i tei aroha mai ia tātou nei. Te mau fafauraʻa nō te fafauraʻa a ʻĪteraʻera. ʻA tahi matahiti i teie nei, ʻua faʻatae te Peretiteni Nelson i te aniraʻa i muri nei. ʻA tuatāpapa ai ʻoutou i tā ʻoutou mau pāpaʻiraʻa moʻa, tē faʻaitoito atu nei au ia ʻoutou, ʻia hāmani i te hōʻē tāpura nō te mau mea atoʻa tā te Fatu i fafau e rave ʻoia nō te fafauraʻa a ʻĪteraʻera. ʻIa manaʻo vau e māere ʻoutou. Teie noa te tahi o te mau fafauraʻa pūai e te faʻaitoito tā tō mātou ʻutuāfare i ʻite mai. ʻA feruri na ē, tē faʻahiti nei te Fatu i te mau parau ia ʻoe, ia ʻoe e ʻimi nei i te rāveʻa e ora, nō te mea, nō ʻoe teie mau parau. E mataʻu, ʻua ʻite au i tō ʻoe ʻoto, e ʻua haere mai au nō te faʻaora. E ʻore au e faʻaruʻe ia ʻoe. Tei niʻa tōʻu iʻoa ia ʻoe, e e haʻapaʻo tāʻu mau merahi ia ʻoe. E rave au i te mau mea māere i rotopū ia ʻoutou. ʻA taʻahi mai nā muri iāʻu, ʻa haʻapiʻi mai roto atu iāʻu, e nāʻu ʻoutou e faʻaora. E rōpū vau ia ʻoutou, nāʻu ʻoutou, ia rātou ʻo tē ʻimi ra i te ora. Mā terā mau haʻapāpūraʻa pūai i roto i te feruriraʻa, tē hinaʻaro nei au e parau ʻāfaro atu i te feiā e manaʻo ra ē, ʻaita e ʻūputa nō tō rātou iho ʻāʻamu faʻaoraraʻa nō te mau ʻohipa ʻino a vetahi ʻē. Mai te mea, teie tō ʻoutou ʻāʻamu nō te ora, tē ʻoto nei mātou e ʻo ʻoutou. Tē tiʻaturi nei mātou e upoʻotiʻa ʻoutou i niʻa i te ʻāhuehue, te haʻamā, e te riʻariʻa, e tē tiʻaturi nei mātou ia ʻoutou, nā roto ia Ietu Mesia nō te upoʻotiʻa. te taʻata i hāmani-ʻino-hia, tei ora mai, tei upoʻotiʻa. Mai te mea ʻua faʻaruru ʻoutou i te hāmani-ʻino-raʻa, māuiui, te pēpē, ʻaore rā, te faʻafao, e riro ʻoutou i te manaʻo ē, nō ʻoutou te hape, te tumu ïa o teie mau mea, e ʻua tano ʻoutou i te amoraʻa, i te haʻamā, e te hara tā ʻoutou e manaʻo ra. E nehenehe ʻoutou e fāriʻi i te tahi mau feruriraʻa mai te, e nehenehe tāʻu e ara i te reira, ʻaita te Atua e here faʻahou iāʻu, eʻita te taʻata e here faʻahou iāʻu. ʻUa ʻino roa vau, e eʻita e tiʻa ʻia tātaʻi faʻahou. Nō te mau taʻata atoʻa te tāraʻehara a te Faʻaora, e ʻere rā nōʻu. ʻUa riro paha teie mau manaʻo, e mau feruriraʻa hape, ei haʻafifiraʻa iā ʻoutou ʻia ʻimi i te tauturu i roto i tō ʻoutou ʻutuāfare, tō ʻoutou mau hoa, te feiā faʻatere, ʻaore rā te feiā tōroʻa, e nō reira, ʻua ʻaro ʻoutou ʻoutou anaʻe. Mai te mea ʻua ʻimi ʻoutou i te tauturu a te mau taʻata tā ʻoutou e tiʻaturi nei, tē ʻaro noa ra paha ʻoutou i te mau manaʻo haʻamā, e tae noa atu i te manaʻo haʻafaufaʻa ʻore iā ʻoutou iho. E nehenehe te faʻahopeʻaraʻa o teie mau ʻohipa, e vai noa e rave rahi matahiti i te maoro. Tē tiʻaturi nei ʻoutou ē, ʻia tae i te hōʻē mahana e maitaʻi mai ʻoutou, terā rā, ʻaita ā taua mahana ra i tae mai. E ʻere roa atu nō ʻoutou te hape o te hāmani-ʻino-raʻa, noa atu, e aha tā te taʻata hāmani-ʻino e ʻaore rā tā te taʻata i parau. Mai te mea ē, ʻua rave-ʻino-hia ʻoutou, te taʻotoraʻa i te fētiʻi iho e ʻaore rā te tahi atu mau ʻohipa i ʻino, e ʻere nā ʻoutou e tātarahapa, e ʻere nā ʻoutou te hape. E ʻere ʻoutou i te mea tiʻamā, e ʻaore rā, i te mea iti aʻe i te faufaʻa, e ʻaore rā, i te herehia, ei taʻata, ʻaore rā, ei tamāhine, e ʻaore rā, ei tamaiti nā te Atua, nō te ʻohipa o tā te tahi atu taʻata i rave i niʻa iā ʻoutou. ʻAita te Atua e hiʻo nei iā ʻoutou i teie nei, e ʻaita ʻoia i hiʻo aʻe nei iā ʻoutou mai te hōʻē taʻata i vahavaha. Noa atu ē, e aha tei tupu i niʻa iā ʻoutou, ʻaita ʻoia e haʻamā iā ʻoutou. ʻUa here ʻoia iā ʻoutou, mai tā ʻoutou i ʻore ā i ʻite aʻe nei. E ʻite ïa ʻoutou i te reira nā roto i te tiʻaturiraʻa i tāna mau fafauraʻa, e te haʻapiʻiraʻa i te tiʻaturi iāna, ʻa parau ai ʻoia ē, e mea faufaʻa rahi ʻoutou nōna. ʻOutou i faʻataʻahia nō te mau mea riʻariʻa i ravehia i niʻa iā ʻoutou. ʻUa riro ʻoutou i roto i te parau mau hanahana, tei faʻataʻahia e tō ʻoutou tiʻaraʻa mure ʻore, ei tamaiti ʻaore rā, ei tamāhine nā te Atua. Nā tō ʻoutou rahu nui, te hōʻē here maitaʻi e te hope ʻore, e te tītau manihiniraʻa i te taʻatoʻaraʻa e te ʻīraʻa o te faʻaoraraʻa. Noa atu ē, e ʻere te mea ʻōhie, mai te mea rā ē, eʻita e nehenehe te faʻaoraraʻa nā roto i te temeio o te mana faʻaora o te tāraʻehara o Iesu Mesia, tei tiʻa faʻahou mai mā te rāʻau faʻaora i roto i tōna pererau. E mana tō tō ʻoutou Faʻaora aroha, te upoʻotiʻa i niʻa i te pōiri e te ʻino, nō te faʻatītīʻaifaro i te mau hape atoʻa, te hōʻē parau mau o te hōroʻa i te ora i te feiā tei faʻaʻinohia e vetahi ʻē. ʻIa ʻite mai ʻoutou ē, ʻua pou te Faʻaora i raro aʻe i te mau mea atoʻa ra, noa atu te ʻohipa i tupu i niʻa iā ʻoutou, e nō reira, ʻua ʻite pāpū ʻoia i te huru mau o te riʻariʻa e te haʻamā. Tē ani manihini nei ʻoia iā ʻoutou ʻia haʻapūai i tō ʻoutou pūai, ʻia tiʻaturi i tō ʻoutou faufaʻa mure ʻore, e ʻia tiʻaturi i te parau mau o tōna ʻaravihi ʻia faʻaora. ʻUa faʻahapa ʻuʻana te Fatu e tāna mau perofeta i te hāmani-ʻino-raʻa. ʻAita e vāhi nō te mau huru hāmani-ʻino-raʻa atoʻa, i te pae tino, i te pae nō te ʻāpeni, i te pae nō te manava e ʻaore rā, i te parau, i roto i te mau huru ʻutuāfare atoʻa, i roto i te fenua e ʻaore rā, i roto i te hiroʻa tumu. ʻAita hōʻē aʻe mea tā te hōʻē vahine ʻaore rā, tā te hōʻē tamariʻi e nehenehe e rave ʻaore rā, e parau ē, e mea tiʻa ia rātou ʻia taparahihia. ʻAita e taʻata, i roto i te mau fenua ʻaore rā, i te mau hiroʻa tumu atoʻa, e ani i te hāmani-ʻino-raʻa, e ʻaore rā, i te haʻavīraʻa a te tahi atu taʻata, e ʻaore rā, a te hōʻē taʻata rahi aʻe, e te pūai aʻe. Te feiā o te hāmani-ʻino, e ʻo te ʻimi i te huna i tā rātou mau hara ʻino mau, e nehenehe ia rātou e ʻape i te reira i te hōʻē taime. Terā rā, te Fatu ʻo tē ʻite i te mau ʻohipa, e te mau manaʻo, e te mau hinaʻaro o te ʻāʻau. E Atua parau-tiʻa ʻoia, e e haʻapaʻohia tāna parau-tiʻa hanahana. I te hōʻē temeio, ʻua riro atoʻa te Fatu ei Atua aroha nō te tātarahapa mau. Te feiā hāmani-ʻino, e tae noa atu i te feiā i hāmani-ʻino-hia nā mua aʻe, ʻo te fāʻī, ʻo te faʻaruʻe i tā rātou hara, e ʻo te rave i te mau mea atoʻa i roto i tō rātou mana nō te faʻahoʻi faʻahou, e nō te faʻahoʻi faʻahou mai. E nehenehe tā rātou e fāriʻi i te faʻaʻoreraʻa hara nā roto i te temeio o te tāraʻehara a te Mesia. ʻO te feiā i pari haʻavarehia, e hōpoi mai i te ʻino rahi o teie mau pariraʻa i tāna iho vāhi tāmāraʻa hara. Terā rā, ʻua haʻamaitaʻi-atoʻa-hia rātou nā roto i te mamae rahi o te Faʻaora nō rātou i te ʻiteraʻa ē, i te pae hopeʻa, e upoʻotiʻa te parau mau. Terā rā, te feiā hāmani ʻino tātarahapa ʻore, e tiʻa ia rātou i mua i te Fatu nō te amo i te hopoiʻa nō tā rātou mau ʻohipa ʻino. ʻUa parau pāpū te Fatu nō te hāmani ʻino ra, ʻāreʻa te faʻatūrori i te hōʻē i teie nei mau taʻata riʻi i faʻaroʻo iāʻu nei, e huru maitaʻi aʻe ʻoia, ʻia tāʻamuhia te hōʻē ʻōfaʻi mure i niʻa i tāna ʻaʻī, e ʻia hurihia ʻoia i raro i te moana. E te mau hoa here o tei haʻapēpēhia, e nehenehe ʻoutou e rave i te hōʻē haʻamataraʻa ʻāpī e te haumārū. I Tetemane e i Taravaria, ʻua rave ʻo Ietu i niʻa iho iāna te mau ahoaho e te mau māuiui atoʻa tā ʻoutou e tāʻu i fāriʻi, e ʻua upoʻotiʻa ʻoia i niʻa i te reira mau mea atoʻa. Mā te rima faʻatoro, tē hōroʻa mai nei te Faʻaora i te hōroʻa nō te faʻaora ia ʻoutou. Mā te itoito, faʻaʻoromaʻi, e te haʻapaʻo maitaʻiraʻa iāna, eʻita e maoro roa, e nehenehe ʻoutou e fāriʻi hope roa i teie hōroʻa. E nehenehe tā ʻoutou e faʻaruʻe i tō ʻoutou māuiui e vaiiho i te reira i tōna ra ʻāvae. Parau tō ʻoutou Faʻaora here, eʻita te taʻata ʻeiā e haere mai, e ʻeiā ra, e ei taparahi taʻata, e ei vāvāhi. I haere mai nei au ʻia roaʻa ia ʻoutou te ora, e ʻia rahi atu ā tā ʻoutou. E taʻata faʻaora ʻoutou, e nehenehe tā ʻoutou e faʻaora, e nehenehe tā ʻoutou e tiʻaturi ē, nā roto i te mana e te maitaʻi o Ietu Metia, e upoʻotiʻa aʻe te rē e ʻere ʻoutou. Nā te aha e faʻataʻa ʻē ia tātou i te aroha o te Metia? Nā te maʻi ānei, nā te ahoaho, e nā te hāmani ʻino, e nā te poʻia, e nā te veve, e nā te ʻati, e nā te oʻe ānei? E ʻore. E riro te rē i taua mau mea atoʻa nei ia tātou i te aroha mai ia tātou nei. ʻUa ʻaravihi ʻo Ietu i roto i te mea e au ra ē, eʻita e nehenehe e tupu. ʻUa haere mai ʻoia i ʻō nei nō te faʻatupu i tei ʻore e tiʻa ʻia faʻatupu, nō te faʻahoʻi mai i tei ʻore e tiʻa ʻia faʻahoʻi mai, nō te faʻaora i tei ʻore e tiʻa ʻia faʻaora, nō te faʻatiʻa i tei ʻore e tiʻa ʻia faʻatiʻa, nō te fafau i te maitaʻi roa. E mea maitaʻi mau ʻoia nō te reira tuhaʻa. ʻOia mau, e mea maitaʻi roa ʻoia nō te reira tuhaʻa. Nā roto i te iʻoa o Ietu Metia tō tātou Faʻaora. ʻĀmene.